Aali Bech Johansen, tassa illit inuusuuvutit 1921 Mikillerni. Qanga eqqumiitsuliorneq soqutigilerpiuk? Meeraalluta pujortuleeqqat nakorsakkut Pajassukkut pujortuleerai. Tikittut isiginnaartarpagut taavalu atuareeraangatta pujortuleeraliorluta siuaat Qaarnersuarni ulikkaartut assiliniarlugit ingerlattarpugut eqqumiitsuliornermi takorluugaqarsimanngisaannarluta. Taamanikkut soqutiginnillutit aallartipputit? Naamik, soqutiginnittumik taassinnaanngilanga. Kisianni isiginnaartakkagut uagut ukua piniartut saaqqutinik sulillutik kusanassaarallaqqissusiat. Soorlu unaat pinnersagassaapput. Asallut pinnersaateqartussaapput. Sermiiaat aamma pinnersalaartussaavoq. Tuukkat allallu kusanartuussaapput, tassa pinerraassumut ersiutaagamik. Tamakkua piniartut kusanassaagaat isiginnaartarlugit. Immaqa tassa takorluukkiussimavarput kusanartoqartoq silarsuarmi. Eqqumiitsuliorneq eqqarsaatiginngikkaluarlugu. Naamerluinnaq tusaamunngilarpulluunniit tamanna soorunami naluarput. Atuarneranngua kisianni takorloortaratsigu. Kisiannimi soorlu titartaanermut tunngasunik ilinniartinneqarsimassaatit. Maani nunatsinni tamakku tungasiviit ilinniartinneqaqqaanngilatit? Naamerluinnaq silasiortuulluta sorsunnersuaq soraarmit. Aasianni silasiorfinnguaqilerami raatiusornitimi. Tassani iluatsitsillunga suleqataalersimavunga. Tamaani Aasianniissimasut nalunngilaat Tipituutassiata Qattununnguami qajaasaarfiup qaarsuinnaasut narsartaata qaavani Illorsuannguami silasiorfimmi peqalerpoq. Isikkivigilluinnarluni avannamut. Aamma illit nalunavianngilaq aasaatillugu ukiutillugulu isikkiviga tassa alianaalluinnartoq avannamut najoqqutaraluni. Ullut ilaanni aasaassuaq angutit arfiniliugatta 3 timit unnuakkut suleriarluta taassuma nalaa. Suliarisaratsigu suliffipput nangeqqittaratsigu ullorlu unnuarlu nalunaaqutaq akunneri taakkua silarsuarmi sila qanoq issusia nassiussuunneqartarami isertugaalluinnartumik. Ullut ilaanni suleqatigisama taakkua qallunaaginnaagami suleqatik. Ila seqinersuaq aappilleruloorluni, aappilleruloorsimalersoq suliartorluta isikkaninngoriartortoq. Oqaluppaannga takuuk Aalipa isikkiviup una kusanaq titartaruk. Papiaraatinik ulikkaavikkatta ilissivitsinni. Ini ilaanni. Aarimmi aalleriarsinnarlunga aqerluussaannarmi titartarakku minutsiminnguit piffissaqarfigigaluarlugu. Qallunaat ilaata kusagivallaaqaaq, oqarpoq: Pisiarilaaq, pisiariniaruk. Tassa 1948, oqoq. 5 kroner. Tunivara. Eqqarsaatiginngippara taassuma 5 kroner naajartornissaa, sorlanilluni naajartornissaa, sunaaffalu sorlanikkumaartoq. Aqagukkut suliartoratta ulloq eqqariartortoq nalunaaqutaq aqqarngeqqaani. Oqalerpoq: Aamma qallunaaqatikka allat sanaateqqupput. Sumik? Aamma pisiama assinganik taamaattumik. Tassa aallartippunga. Aasiaallu aviisinnguaqarmata taamanikkut ilinniartitsisut ilaanni aviisinnguaq taanna suliarisarparput assiliartalersulaarlugu quiasaarutaasunik inuit nuannaarutigisinnaasaanik ilaa. Tassalu assiliartaq taanna immaqa imaqartarpoq sapaatip akunnerani kukkutallannermik pisimasunik nuannarineqartunik. Taamaasilluta aallartippoq, palasarput laaffimmi atilik ilia. Taassuma takorluuinera pingaartorsuusimasoq aamma qaangiinnaassinnaannginnami eqqumiitsuliortut. Ilia taamaalluni oqaluuppaanga piginnaaneqarputit. Pilerpara sukkut. titartaasinnaavutit, takutitsisinnaavutit. Ilinniariartorusukkuit Danmarkimut ministeriaqarfimmut allallanga. Tassami nalugakku angerpara. Imaassinnaavoq tappavani ilinniagaqartutit. Taamanikkut naluara akissarsiarissaarnerluta aamma naluara akissarsiagut immikkoornersut, kisianni eqqaamalluarpara immikkoortitaanata akissarsiaqarluta. Tassani ukiariartortoq 1953-imi Nipisani Qeqertarsuup Kangerluata paatungaani Maligiami taaguuteqartoq nipisanngortissimagamikkit illuatungaa Kangerliumani Nipisani ateqaraluartoq. Lorentz Stationiliorniartut Naalagaffiit assigiinngitsut tamakkumi ingerlataanni. Suliartussuugatta taakkunga, inerpanngutassa taakani aamma suleqataalissaanga stationimi. Taakkunnarpugut. Maannakkut aamma ilisarisimaneqarluarpoq Tikaaq. Taanna uatsitoorlugu nutsugiartartoq. Ilaliullugu. Pujortuleeqqanigut ineqarpugut kisianni nunninnikut tamakku tupinnarsuarnik najugaqarput. Ullullu tamaasa nutaarsiassani nerisarfitta qeqqani allagartanik inilersukkami. Ullormi pisimasut tamarmik takusassaammata aamma uanga titartaasarpunga tassani. Kukkutsiarnerit, quianartortallit, soorlu malamunnut kiitinnerit inequkkaluarlutik. Aamma pujortuleeqqami imertarluta tingerlaatissiarsuarnik kuunni immiilluta. Ujaqqanut kallulluta sakku kittunnguugaluartut pujortuleeqqami. Nulormiillutik imaanut nakkartut. Soorlu tamakku assersuutigalugit sanaartortaleriarakkit annertoorujussuarmik aliikkutaagami. Taavalu tamakku qullersaasut qallunaatullu Amerikamiullu nuannaralluinnaramikku. Sunaaffali Thuleliortut. Qaanaaliortut Thuleminngaanniit nuutsillutik. Ukiariartulersoq telegrammi kisimi atoqallarmata Aasianninngaanniit telegrammi apuuppoq. Qallunaat Nunaannut ilinniariartussaatit immaqa. Tassunga Thuleliortut umiarsuarsuunnut ilaallutik. Tassa taamanikkulli umiarsuarujussuarmut Alkami atilimmut sulisartorpassuit qaanaaliorsimasut ilagalugit Danmarkiliarpugut. Danmarkimi ilinniakkat assigiinngitsuupput. Uanga tupiginngilara kalaaliugama makku taggisit soorlu abstrakt aamma allat taaguutillit. Sunnguamilluunniit paasisimanngilakka, isumassarsisinnaanngilakka. Kisianni ilinniartitsisoqarpugut annuttunik, ipertuunik. Ila taanna pissutigaat ilinniartitatit ukua sunaaffa siulliarsuppalaarlutik sullinerumanermik. Puigukkersarlugit isikkuminnik pisaraat. Soorunami atuanngiffitsinni inuttulli aamma illarlutillu ilassiuisinnaapput. Kisianni atuarfitta nalaani tamakkuninnga katersugaasivisuarni qiperukkanillu assiliisilluta pisariaqartittarpaat ilinniagaqarnerput takutissallugu. Naalliulluta ilinniartarpugut, ilinniakkatta annersaraat uagut inuk, inuup ilusilersornera, inuup kiinaasa sukkasuumik assiginissaa eqqaanersillugit asserluinnaanik. Taannalu uanga qanoq ilillunga pissarsiarisimanerpara annertunerusumik. Soorlu inuppassuit assiillugit titartartarnikuuakka pingaartumik meerarpassuit. Tunissutissiaavoq. Taamaattumik ilikkaameeriarama Kalaallit Nunatsinnullu uterlunga nikinnaveeriarama aalajangersimavunga siulitta ilusii pappiarannguani imaluunniit uuliamik qalipaatissinnaanngilanga, akissaqannginnama uuliamik qalipaatit. Pappiarit makku atortorissaarutai akikinneralaannguummata aallartippunga siuligut oqaluttuaralugit aallartissaanga. Ila uagut ammassiaraangatta spandi illuatungaani Uunnaavik soorlu tamakkua Uunnaavik Makkaana Puukku isingartiternikut imertaatit tamakkulu atortorissaarutaammata taamanikkut atequtillit uagutsitoorlugu takisumik qaavatigut annoraakasimmik makisitik nuisinnaveersaarlugit sulliseqartaramik. Taama kujataamiutorlugu seeqqinitik iterpalugit nuisinnaveersaarlugit annoraakasinnik makisequteqartarami. Taamaattut titartartarpakka nuannarineqartorujussuusut paasivakka. Ukiuni kingullerni ilaanni titartaasillunga isiginnaartarpakka sineriassuatsinni angalasimallunga. Pingaartumik nunap isuata eqqaani. Nunap isuata tiguarsimavaanga. Nunatta sineriassuit angallaviginikuugaluarpakka kisianni Nanortallip eqqaa. Tamannalu nunap isorsuata eqqaa. Uummatinnut pulasimavoq. Tupinnaannartumik kalaaleqaterparujussuaq nalugaat nunap pinnissusia. Aamma illit takusimassavatit. Qaqqarsuit, ilumut qaqqarsuit. Nunarsuaq tupinnartumik qerisimasoq tassami. Issorsimasoq taamanikkut qanungaliorsimanerami. Soorluli minitaajumanatik sermitarsuit tamakkua ila qaqqat akornanninngaanniit nuisartut soorlu aamakkua aajinnga. Inngittuut tamakku akornanninngaanniit soorlu sermitarsuit minitaajumanatik imaq attuivillugu ujagissimasut takusassaapput. Tassa tamakkununnga uummatiga imaluunniit misigissusera immerneqarsimammat tamakkuliortarpunga. Aammalu makkua siulitta nujaleritinguaratik nammineq pissarsiarisimasaat pinnersut nutsat suliarineri. Kiisalu iluliaq aserortersimalluni, aserortersimalluni eqqaani aalisagaqarsimagaangat timmissat kiniakujullutik qajartortut eqqaaniittut aamakku tassa aamma nittartertarpakka. Pingaartumik nuannaarutigisarpara ilaanni takullugit inuit tunissutissarsiarisimallugit qujallutik assammiittut. Ila taanna pissarsiagukku sanaartoq suliaqartarluni taamaattut. Aalipak, maannakkut utoqqaliarsaalerputit. Inuussutigisinnaaviuk taamatut eqqumiitsuliortarnerit? Inuussutigisinnaallugu oqarsinnaagaluarpunga tapersersorneqartuuguma nunatta qullersaqarfiini. Kisianni taamaattoqanngilaq ajoraluartumik. Immaqa kukkunerusumik pisimanerput 1980 naalernerani 70.000-inik matutigut nakkartoqarsimavoq Siakkimik. Pissakkagooq. Paatsiveerunnikuugaluarpunga taamanikkut tupinnassuseq aningaasarpassuit sunaaffa uannut immaqa nersuiniutit tapiissutissatullu ittut. Isumaliortarpunga kingorna soorunami pivakka, sianerama paasivakka soorunami uannukartut naalakkersuisuniit. Kisiannili tupigisarpakka allaat 15.000-inik tunitikkaangamik nerrivimmi missiaasarmata naasortalersorlutik, naneruusersorlutik, imigassalersorlutik. Uanga ilaanni taama oqartussaanngikkaluarlunga pinngitsoornanga oqartarpunga immaqaana uanga imigassamik atuiunnaarsimagama kusanaagileraminnga asuli matukkut nakkartipalaaginnarsimagama. Nakkartipalaaginnarsimagama. Soqutiginngilluinnarpara uanga qanorluunniit eqqartorneqassagaluaruma pereersartaruma qaangiuttarami pisinnaajunnaartillu. Ila. Kisianni kissaatigisartagara aana uanga qitornakka massakkut oqaluuttarpakka aajuku atortussat sussa ataatassi ilusilersuinera malittaraluarussiuk tassa qitornariagassi ajunngilaq. Kisianni attuisinnaanngillat. Ilaannikkulli maluginiartarpakka titartaasimasut imminnut titartarlutik soorlu assersuutigiinnaraanni nukarliup ulluni ukiuni kingullerni tamakku filmimi takusartagara Risaat immaqa ussassaarusiaallutik pilersaarusiat Batmanit allallu pissarsuaasarsuit sanasimasut tamakku assiillugit imaattortarpaat. Titartartarsimavaa aamma soorunami imminut naleqqummata ajorisassaanngillat. Uagut nalitsinni taamaattunik takusimagaluarutta immaqa aamma tamakkuninnga qangattartartorsuarnik titartaasassagaluarpugut. Uanga assigiinngitsunik titartagaateqarpunga, titartaasarpunga aamma ajoraluartumilli Illorsuarsuarmi Block B-mut nooqqaaratta kiilerianilu atortuusiveqarluta quiusannguaqarluta. Aserorterineq kulturinngoqqaarmat taamanikkut ajoraluartumik nunani allaniittarsimaninni titartagarpassuakka taakkua aserorterisartut sequtserlugit sequmissimagamik. Tassa ugguutissara annerpaaq. Taamaattorli annikitsuaraannannguit takutissinnaavakka soorlu una atuagannguaq Aali Park 92. Tassaniippoq ilami. Tigummiarpara tassa taanna assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq. Tassani malunnarpoq qanoq aamma angalasarsimatigisutut, Savalimmiuniissimavutit aammalu nunarput tamakkingajallugu angalaffigisimavit Danmarkikkunni allaat Parkikkunni qalipaasut allat aamma titartartarsimavutit. Nunat allat tikissimavigit? Aap. Kullorsorluta nuannaartorisaliorluta Europa kujataanut Frankrig anguniarsimavarput pingasuulluta ilinniaqatigiit. Soorunami kialluunniit miserratigisinnaanngilaa aningaasaateqarali kullorsorneq naalliunnermi ilaqartarmat. Avaarpunga. Taamanikkulli misigisimavunga tassakkiorna kullorsunngisaannassallugu aammalu misilinngisaannarpara. Taava maannakkut taava tungaatigut Aali aperilaarlagit. Utoqqaat maannakkut inissisimanerat taanna aallaavigalugu qulequtsigatta. Qanoq utoqqaat maannakkut kullorsortuinnaq inuuppat imaluunniit qanoq isumaqarfigaat? Taakkua uanga nalinga naleqqullugit angalanissaminnut milissaanneqarsimanerat eqqortuuvoq. Soorunami taanna isumaqatigiillutik aaqqissimasaat uanga kusagisarpara. Utoqqalinersiuteqaleraangamik meeqqatut akeqalersarmata taanna tulluarilluinnarpara. Aajunali annerisara. Annerilluinnarlugu annerisara una kukkunerujorujussuaq. Ila assassorluta uagut sulinimininnguagut takugunikkik utoqqalinersiaasut piassapput. Assassorpusi, takuuk sulivusi. Taavami taakku tigunngitsuukkagut. Uanga ullumikkut oqartarpunga eqiasuttunut agguartarpaat. Soorlu pisiniarfiit silataani pisiniarfik ammarpat katersuuttut uagut malugisarpugut ilaanni kommuniminnguaq aalliinnartarpoq aajukorsuit. Tassalu ulloq naallugu nuannattarlutik kia nuannatissaanik ullulertarsimaneraat naluagut soorunami aamma. Tamakkuninnga uumittassimaannarneq ajornaqaaq soorlu inuk naakkisariaqarpoq kisianni pisariaqanngikkaluarami tamarsuisa naakkigissallugu. Aalipak, turistit ilinnut iluaqutaappat? Siornali takornariartitsiviup ilagisalermannga soorlu sianerfigisarpaanga takornariaq ilinnut kaffisoriartissinnaavagut kaffiliorniarit taavalu soorunami naaggaarsinnaannginnakkit aggertarpoq. Aajuna qujanaqqutaa. Uanga aqqusinermi angalaaginnarlunga tuniniaguma uternaveeqqusiinnarlugit ima akilersinniartarpakka inuussuteqarusukkama allatulli. Takornariallit taakku kaffisoriaraangamik nuannaarlutik kaffisuuteriarsinnarlutik titartannguanik takunneriarsinnarlutik marlussunnguanik pisisarput. Naluarput tassami inuusunnerulaaraluaruma taamaattunik nalaarsisimagaluaruma nalunanngikkaluarpoq iluaqutaassarujussuarmik kinguneqartoq.